Esta vez nos fuimos a instalar un compresor a una nevera, instalando su filtro. Aquí sí o sí se debe realizar vacío como en todas las instalaciones. Cargando su carga inicial de refrigerante. Amperaje bello. Se deja equipo trabajando a 3 grados Celsius. Sigan viendo Somos Costa Aire, la número 1.